Чӑваш спортсменӗсене чыс та мухтав. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳ кӑтартнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Ҫак ҫынсене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те паллаҫҫӗ. Вӗсемпе мухтанаҫҫӗ. Пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса мӑнаҫланаҫҫӗ. Алексей Германов Раҫҫей командинче. Вӑл аэробика енӗпе 10-мӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери чемпионата хутшӑннӑ. Ҫӗршыв ушкӑнӗ Мексикӑра иртнӗ ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пурте ылтӑн медальсемпе таврӑннӑ. Халӗ каччӑ Европа чемпионатне хатӗрленет. Анастасия Мавлина Турцире 13-мӗш хут иртекен сусӑрсен Олимп вӑййисенчен сӑнӑ ывӑтассипе бронза медальпе таврӑннӑ. Клавдия Афанасьева 23 ҫул тултарман юниорсен хушшинче Европа шайӗнчи ӑмӑртусенче хӑвӑрт утассипе мала тухнӑ. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков спортсменсене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Спортсменсем пӗр-пӗринпе час-часах курнӑҫаймаҫҫӗ, ҫакнашкал тӗлпулусем вара пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма, спортри улшӑнусене пӑхса тухма май параҫҫӗ. Малалла пирӗн ӑмӑртусем малалла та пур. Европа шайӗнче ӑмӑртусене пирӗн хайӗн паянхи кун хатӗрленеҫҫӗ йывӑр атлетсем. Ҫавӑн пекех ҫитес хӗллехи сезон пуҫланать. Унта та ҫавӑн пекех пирӗн спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ. Тепӗр ҫул вӑл 2018 ҫул Олимп ҫулӗ. Шанас килет, пирӗн спортсменсем ҫак Олимп вӑййисенче те хутшӑнаҫ пуль тесе шутлатпӑр. Пӗтӗм вӑя хуратпӑр ҫакӑн ҫине. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура Анастасия Мамлинӑпа ун тренерне Анатолий Прохорова республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн Тав ҫырӑвӗпе тата ал сехечӗпе чысларӗҫ. Спортсменсемпе тренерсем уйӑхсерен илсе тӑракан стипендие тата премие илме тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.